batuk kering gitu ya. Minuman yang enak banget diminum saat kalian lagi batuk kering gitu ya. Nah, bahan-bahan itu teman-teman, ini ada rawahani atau madu murni ya. Ini produknya Urai. Air hangat, tapi ingat ini yang hangat kuku aja ya. Soalnya kalau madu kena yang panas itu kurang bagus. Garam sini ya. Sama perasan buah jeruk nipis. Oke, gampang banget bikinnya. Yang pertama itu kita isi dulu nih jeruk nipis ya. Jadi berapa bagian? Nah, setelah itu airnya kita siapkan. Nah, masukin garam secukupnya. Nah, mumpung masih hangat, kita aduk-aduk dulu nih garamnya. Oke, setelah itu perasan jeruk nipis seperti ini. Setelah itu, ini dia si jagoannya. Urai Raw Honey Natural Honey ya. Ini bentuknya stick, jadi praktis banget, bisa buat sekali pakai. Jadi nggak kebuang-buang tuh ya. Kita sobek dan kita tuangkan si madu urainya seperti ini. Madunya madu murni teman-teman ya, ini pasti enak banget sih. Cocoknya stok di rumah buat anak-anak. Setelah itu tinggal aduk lagi sampai merata. Mudah kan tuh. Ini enak banget, jadi buat keluarga kalau rasa kayak batuk-batuk, ini minuman enak banget nih, ngebantu banget. Ya, yang samaan juga madunya pakai yang murni dari Urai, yang bisa kalian beli lewat keranjang sebelah kiri video ini.